Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаареи ауаажәларратә шәарҭадареи амилициа русзуҩцәа аус зыдулаз аоперативтә информациа иалҵшәаны Гал хәыҷы ақыҭан иаадырԥшит ззин ыҟам аҵиаақәа ахьеиҭаҳаз аҭыԥ. Уи зтәыз ихаҭара шьақәыргыланы даанкылоуп аҭыԥантәи ауаҩԥсы Џьеџьеиа Манучар Рамин-иԥа, 1976 шықәса рзы ииз. Уи иҩны анҭыҵ абнараҿы закәан шьаҭада илаҵаны иааирыхуан аныцә. Иааизакны ара амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Алада Краснодартәи ахкы аныцә аҵиаа ашьапқәа 13 цыра. Урҭ арҩашьыгатә активтә компонентқәа рылан, арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, даҽакала иуҳәозар, амарихуана аҟаҵаразы аӡа аҳасабала ахархәара роур алшон. Аԥсны аҳәынҭқарра иахьаҵанакуа азаарыхра азин ыҟам арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаақәа закәан шьаҭада рааӡара инамаданы, Аԥсны ашьаустә закәанеидкыла 218-тәи ахәҭаҷ аҩбатәи ахәҭа апункт В ала иазыԥхьагәаҭоу ацәгьоура аҷыдарақәа рыла Манучар Џьеџьеиа иганахьала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аусҭҵаара агәыԥ. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы Џьеџьеиа хьырхәрас дырбаандаҩуп.